Kalimantan Selatan selalu menawarkan keindahan nang menakjubkan wan memanjakan mata para penikmat alam dengan berbagai destinasi wisata nang dimiliki. Salah satunya Loksado di Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Selain terkenal dengan atraksi wisatanya nang unik yaitu bamboo rafting, ternyata jua memiliki pesona keindahan lainnya nang kada kalah unik wan menarik untuk didatangi. Kalimantan Selatan selalu menawarkan keindahan nang menakjubkan wan memanjakan mata para penikmat alam dengan berbagai destinasi wisata nang dimiliki. Salah satunya Loksado di Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Selain terkenal dengan atraksi wisatanya nang unik yaitu bamboo rafting, ternyata jua memiliki pesona keindahan lainnya nang kada kalah unik wan menarik untuk didatangi. Keindahan Sungai Amandit nang terdapat di Kecamatan Loksado ini selain dapat dinikmati dengan atraksi bamboo rafting, tetapi dapat jua dinikmati dari ketinggian. Pengunjung dapat menikmati keindahan alam Loksado dari ketinggian dengan mendaki Gunung Batu Langara atau Bukit Langara. Bukit nang mulai ramai dikunjungi sekitar 2 tahun belakangan ini berada di Desa Lumpangi, Kecamatan Loksado, nang jaraknya sekitar 10 pal dari Kandangan. Paman Asni, salah seorang penjaga Gunung Batu Langara, wayah takoni Prima TV tengah hari Selasa, 1 Januari 2019, memadahakan, dalam sepekan ini jumlah pengunjung meningkat, berkisar hingga 1.000 urang saban harinya. Pengunjung nang datang pun kada hanya warga sekitar Kandangan, namun dari daerah lain seperti Banjarmasin, Banjarbaru, hingga dari luar daerah Kalimantan Selatan, seperti Kapuas wan Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Untuk menuju ke bukit tersebut, ujar Asni, membutuhkan waktu 15 hingga 30 menit. Asni pun mengingatkan harus mengutamakan keselamatan karena jalan menuju puncak begitu terjal wan bebatuan tajam. Pas semenjak tahun baru nih mulai ramai lah sudah Bukit Langara ini dikunjungi orang lah. Sudah berapa tahun dibuka nih, Paman? Kira-kira 2 tahunan lah. Ini kayak apa? Mulai meningkat lah sudah nih, Paman. Iya, meningkat. Dari sehari tuh berapa, mencapai berapa pengunjung biasanya, Paman? Kalau dihitung dari jumlah masuknya ke sini. Iya, paling banyak tuh kira-kira 100. Pasti itu sehari lah, Paman, lah 100 tuh. Nggih. Yang paling jauh jarnya, Paman, pian takuni dari mana jar Paman yang datang, Paman? Bisa ya Tanjung, Palangka, di sini. Oh, dari Kalteng ada jua, Paman, lah. Oh, iya, iya. Kalau menempuh ke atas, Paman, berapa menit, Paman, biasanya, Paman? Ya, 15 menit lah. 15 menitan lah, Paman, lah. Nah, di atas tuh kayak ada aliran sungai. Itu sungai apa namanya jar urang sini, Paman? Sungai Amandit. Sementara itu, Agus, salah seorang pengunjung asal Banjarmasin, mengaku sengaja berkunjung bersama kekawanannya ke Loksado demi menikmati indahnya Gunung Batu Langara. Perjalanan 5 jam dari Banjarmasin menuju Kandangan, ujar Agus, lelah terbayarkan dengan keindahan puncak Langara nang dikelilingi oleh pegunungan Meratus, Bukit Ketawang, wan aliran Sungai Amandit. Lawan siapa aja nih ke sini nih? Lawan kawanan nih. Dari mana nih asalnya? Dari Alalak. Alalak ya. Berapa orang di sini nih? Sekitar lima orang. Baanam. Baanam. Ini dalam rangka apa kunjungan ke sini nih? Kunjungan liburan tahun baru lah. Oh, gitu. Kenapa lebih milih ke Bukit Langara daripada ke apa, wisata lain gitu? Oh, kalau wisata lain sudah pernah, sini. Kalau ini baru saja. Menempuh berapa jam nih dari Banjarmasin ke sini? Sekitar 5 jam. 5 jam, 5. Kayak apa perasaannya sudah apa? Rugi banar kada ke sini. Iya. Tempatnya bagus. Pengunjung nang ingin menikmati Gunung Batu Langara hanya dikenakan biaya masuk Rp5.000 saurangnya, sedangkan parkir kendaraan roda dua dikenakan tarif Rp5.000 wan roda empat Rp10.000.